Ntawm no tus kev khaj na, lub khaj no lawv ua nyab teb chaws mus pheeb na ntawm no na. No yog tus kev khaj no yog tus ntswg no, puag nram tus ntswg na. Tus ntswg ces tus no xwb tus ntswg na. Siab kawg nkaus thiab na tus ntswg no. No lub qhov yog tias dej puv tus ntswg no no ces nws los tawm lub no mus tawm sab nram no na. Nyaj siab kawg nkaus li na, hauv no thaum ntawd ces tob li tob hauv no hauv na tab sis nyaj siab kawg nkaus li na. Nram qab zoo no xwb tab sis puag pem zos nyab zos tas li, siab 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 na. Lub zoov pheeb nyob rau puag pem ob lub peb lub pob tsuas ke nyob ncaj ntawm lub pob tsuas hnub nrab no na. Lub zos nyob kiag lub pob tsuas hnub nrab no hauv na. Tab sis dej nyab li no ces nyab raws cov kwj ha, tus kwj ha dej hauv no. Nyab tam sim no twb nyab mus txog peb zos na. Tam sim no yog lub 8 hli ntuj, lub 7 hli ntuj, vas thib 14 15 ntawd na, 2016 na, twb nyab mus txog puag pem no. Tsis ntev xwb ces txoj kev no ces pawv tas na. Deb kawg nkaus li na, qhov no puag pem os, puag pem zos pem. Rov qab tig mus ntsia lub zos Noom Puv ib zaug dua ntxiv thiab. Kuv coj nej mus saib thaum ua ntej dej yuav nyab no. Dej twb nyab kiag los mus txog rau lub liaj uas lub qab zos Noom Puv no na. Lub zos ces nej zoo li nej pom no tiag, mas tseem yuav nyab txog tej no tib si. Koj saib cov Hmoob Moos Pheeb uas lawv ib txwm nyob na, lawv tuaj ntsia ntsia, lawv xav hais tias ua cas yus tej me qub teb qub chaw zoo ua noj thiab zoo nyob tag mus no, ua cas cia li yuav muab ua pas dej pas zaj tag li lawm. Hnub no ces ntshe yuav tsis pom lub zos no ntxiv lawm, yuav yog lub niag pas dej xwb os. Txoj niag kev ces tseem tshuav me me li no. Ces qhov no ces twb yog tej dej xwb tiag, tej nej pom ntawm no na. Twb nyab lub tsev no tag ib qab hauv lawm li, lub qub tsev no na. Lub no yog lub zos Noom Pus na. Tom lawv tau zoo noj zoo hnav, tus loj tus me tus laus tus hluas los nco ntsoov hais tias ua cas yuav tshuav lub me Moos Pheeb tag npaum no. Ntses los muaj noj, pem tej roob no los nim muaj, qhov pob zeb pob tsuas nim muaj nploos, lub nyuag roob saum no los nim muaj vam leeb tib si. Tej roob pob tsuas no los muaj sai, tej me hav zoov no los nim muaj kauv, tej me dawm hav zoov loj loj tim no los nim muaj dais. Mas lawv hais tias nyob Moos Pheeb no mas nim tau noj txhij noj txhua. Qhov phem tshaj plaws ces nim yog noj kaus suab thiab noj qwj. Dhau ntawd ces yog ntses qav. Tos lawv lawm deb npaum cas los lawv nim niaj hnub xav yuav rov qab los nyob Moos Pheeb xwb os. Lub zos Moos Pheeb na, lub zos qub zog Moos Pheeb pem no na, tam sim no dej nyab, dej twb nyab yuav txog lub teb chaws Moos Pheeb, lub zos Moos Pheeb na tam sim no na. Lub zos Moos Pheeb no na, tej daim qub zog yog tej no na, tam sim no dej twb nyab tuaj txog no na. Txog kiag nram qab zog tshuav li 20 mev pem ces nyab zos tag nrho li na. Qub zog no na, lub qub zog, tam sim no dej twb nyab txog qub zog li na. Tsib rau hnub ntawd no ces dej nyab txog zos tas li na. Dej mas ntsuab xiab kawg lauj, tsam no dej os. Los na, lub qhov tshoov pheeb na, qhov tshoov pheeb los na. Ntawm no yog nyob puag saum roob Nab Pis na, roob Nab Pis tam sim no ntsia ntsoov rau puag tim zos Tshiab zos Moos Pheeb na. Puag tim lub zos tim no yog, daj tim no yog lub zos na, zos Moos Pheeb na. Zos Moos Pheeb nyob rau qhov daj daj no. Puag tim no pom tsev dawb vog tim no na. Ntawm no yog roob Pham Npas na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no yog pob tsuas Moos Pheeb, pob tsuas Pham Npas uas lawv hais cav cav na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ntawm no nyob rau sab Nab Pis, liaj Nab Pis Thaij na. Zoo nkauj tiag tiag na. Nyob saum roob mas cua mas nplawm ntws xwb na. Tab sis xiam tias lawv muab no hlawv kub hnyiab tas lawm. Tim no yog puag tim hav Nab Uj na. Puag tim hov me me tim no hav Nab Uj na no na. Hav Nab Uj kho siab zim xwb na no. Puag pem no mas zoo nkauj tiag tiag, cov hauv hav no. Puag pem no lub roob dub, lub roob nrab ntawm no yog roob Pham Ej na. Pem no mas peb teb chaws Moos Pheeb no cov neeg hauv no mas lawv mus tuaj nploos puag pem lub pob tsuas no nkaus xwb na. Nploos coob tiag tiag na kwv tij Hmoob na. Yog leej twg ho xav tua no los kuv mam coj nej mus tua na, nploos coob tiag tiag na nploos na. Puag pem lub roob dub dub saum no puag saud na. Nploos mas coob tiag tiag na, ntxeev hlo sab nraud na. Tab sis peb mus hauv tus taw roob no mus xwb na. Ho puag pem roob pos huab pem no yog roob dub na. Roob dub pem no lub roob pos huab no mas nploos haj yam coob thiab lub pem no na. Tab sis mas deb zog na. Mas ntshe yuav siv sij hawm mus li ib tas su dua kev mam li txog na. Tab sis mas nploos coob kawg nkaus thiab dais thiab sai los kauv npua teb yij nraj qaib qus nas mas coob tiag tiag na. Pab yawg hluas no tuaj mus laij tua nas ua si, los yog mus yos ua si na. Nyob puag saum roob no kho siab zim xwb na. Ho ntawm no tig loo mus rau puag pem no yog lub roob Phuv Vaim na. Roob Phuv Vaim yog lub tim no na. Roob Phuv Vaim ces yog lub no. Tus roob Phuv Vaim ces nqis li no puag nram no, pais rau puag nram lawv hais tias liaj Nab Thav no na, los yog tias kwj ha dej Nab Thav. Lub roob saum no siab siab saum no, roob siab tim no nqis rau hauv ces yog nqis rau hauv kwj ha Nab Thav lawm xwb. Tam sim no dej nyab lub kwj ha Nab Thav ne ib nrab ntau lawm na. Kho siab kawg nkaus no kwv tij neej tsa Hmoob na.